Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Mo invit ou pou nou al get bann tit ki pe domine sa edision la. An sa 4 fevriye, nou selebre Thaipusam Kavadi, enn fet an loner die Muruga. Sa zournal la pou domine enn bon parti avek Thaipusam Kavadi. Kavadi, bann milie devo depi bann kat kwin pei finn al dan Arulmigu Chockalingam Meenakshi Amman Thirukovil, Kailasom. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti finn asiste a bann lapriyer. Enn lakomet vizib an se moman dan lenor, plis detay a venir dan sa edision la. E azordi se lazourne mondial kont kanser, nou pou al a larenkont ONG Link to Life dan Pamplemousses e deor ziska mwins 80 degre resanti dan enn parti Kanada ek Lamerik dan enn frwa poler istorik. Mersi, madam, misie, pou fidelite. Die Muruga, li garson die Shiva ek dees Parvati, ki osi apel Kartikeya, an sa 4 fevriye. Donk, nou selebre le Kavadi ek bann milie devo depi bann kat kwin pei finn al dan Arulmigu Chockalingam Meenakshi Amman Thirukovil, Kailasom, dan Port-Louis. Sa lie de kilt la, li enn de pli ansien pei ek li ena enn gran linportans, sirtou pou bann Morisien, defwa Tamoul, e an sa samdi la, finn fer sa fet la avek ferver o nivo nasional. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki finn asiste a bann lapriyer ki finn koumanse depi boner azordi e a la mizourne, kovil finn akeyir bann devo ki ti pe amenn kavadi ki sorti depi nef kovil larezion. Sef gouvernman finn osi koz avek bann rezidan Meenakshi Home. Sa samdi 4 fevriye la, finn selebre Bondie Muruga avek ferver ek devosion, sakrifis, abstinans ek adorasion anver sa garson Bondie Shiv ek dees Parvati la finn presed sa gran zour la ki bann penitan ti pe atann. Mwa, mo bien kontan vinn Kailasom parski zordi se enn gran kavadi pou Muruga. Zordi vijili le Muruga, begn Muruga. Mo bien kontan parski enn vie kovil, lontan so kovil sa. Mo krwar dan Bondie, mo krwar dan Muruga, parski li fer boukou mervey pou mwa, pou mo de zanfan. Lafami vinn isi depi tre regilierman, depi tre lontan. Kailasom e petet enn bann pli ansien, antouka enn bann pli inportan dan Moris. Vanakkam, vanakkam. Premie Minis finn fer letour kovil kouma sak devo ki finn al sir plas pou gagn benediksion Muruga. Fet Thaipusam Kavadi, li mark lafin 10 zour karem. Dan kovil, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip dan bann ritiel ki konsakre a Bondie Muruga an prezans bann manm kovil la. Vel Muruga, bann lapriyer a laglwar divinite finn rezone. Midi, bann pelrin finn vinn ver Kailasom. Zot finn vinn depi nef kovil larezion kouma sak lane. Se enn tradision. Depi mo tipti, zame mo'nn kit lipie Muruga, pe inport ki'nn ariv mwa. E mo kapav pe plere, mo dir Muruga, mem la, mo lwase zame, to'nn resi amenn mwa la. Enn zafer ki mo extra apresie avek ou, ou donn boukou bann madam bann plas inportan. E li extra inportan sa, parski Avan tou, fode ou montre respe pou madam. Premie kiksoz. Apre, biensir, bizin donn lokazion bann madam. nou pran enn par pli gran dan nou pei, dan nou sosiete. Ou enn madam, pou mwa, mo trouv li enn madam tre sinp e la sinplisite, se sa ki rann, se sa ki labote de tou, de enn pei, d'une personne. Premie Minis finn osi zwenn seleb artis vey kom Vijaya Lakshmi ki finn vinn depi Lenn pou asiste a bann selebrasion sa fet la dan Moris. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn answit al Meenakshi Home. Isi, li finn zwenn dwayin sa mezon retret la. Ar apenn 4 an, li ena 105 an. Pandan so rankont avek Premie Minis pou sa zour spesial la, li finn exprim so lazwa. Dernie fwa mo ti la, mo ti zwenn ou pou dir ou gard bon lasante. Bon lasante. Mo trouv ou anform ankor zordi. Wi, Bondie, Bondie beni. 105 an. Bondie beni ou. Mo res bien. Ou pe kone sa ki pe koz avek ou? Wi. Sana. Premie Minis. Premie Minis. Trouve la? Bondie pou gard ou bien. Memwar bon. Fo espere. Pou gagn sa manda la toultan. Ah, wi. Wi, toultan pou gagn sa manda la. Ankor 5 an. E get nou bien. Amenn bonbon manze la. Wi, avek ou benediksion. Wi, wi. Bondie gard ou bien. Yeah. Wi, ou mem ou gagn sa manda la. Wi. Wi, ou mem ou gagn sa manda la. Bondie gard ou bien. Die Muruga, le garson die Shiva ek dees Parvati, ki osi apel Kartikeya. An sa 4 fevriye, nou selebre Thaipusam Kavadi an loner a die Muruga. Li ti mont lor enn pan ek die Muruga, li sef de bann larme selest. Die Muruga, li donn proteksion a tou so bann devo ki reprezant ansi lasazes, lalimier, e li efas lobskirite. Tou bann seki vener die Muruga, li obtenir so lagras divinn e so Vel reprezant lapwisans, lintelizans ek laviktwar. Thaipusam Kavadi li selebre an loner bondie Muruga, kouma nou apel li Kartikey, se garson Shiva ek Parvati. Sa fet la, so orizinn ena enn personaz Idumban ki finn mor dan enn konba ek li finn answit resisite par bondie Muruga. Muruga finn proklam ki tou bann dimoun ki pou port Kavadi ziska so tanp pou gagn so lagras. Idumban, enn di saz, enn disip de Agastiyar, Agastiyar ki ti lerwa dan serten landrwa, ki an pinision a Idumban, li fer li fer enn tes. Li dir li koumsa, ena de ti mountain, de hill, ki bizin al serse, kouma dan nou, nou dir sa Sivagiri e Shaktigiri. Li sarye sa montagn la, montagn la vinn pli lour. E la kot, kan Muruga met li a leprev, nou pran le Kavadi an sign de rekonesans a sa sazes de Idumban la. Muruga li sef de bann arme selest, ladivinite zenes ek lager. Li mont lor enn pan, pan la li detrir bann serpan ki reprezant bann atasman korporel. So Vel reprezant pwisans, intelizans ek viktwar. Le Thaipusam, sa sis trwa zafer inportan dan lavi kotidienn: lazistis, lasazes, kouleur, e pirte, laperseverans, e kouma nou dir Vetri, Vetrivel, se laviktwar de Murugan. E nou priye osi pou le pei, lape dan le pei e dan lemond antie. E Murugan so ter la, Idumban, e so Shaktivel, e la zot fer letour kovil, zot gagn lagras de Murugan, Perumal. E osi, enn lot zafer tre inportan, Mahadivaratene. Mahadivaratene, tou seki nou ena, nou donn Muruga, e Muruga pou kapav aport nou boner, prosperite. Bondie Muruga donn lafors, bann mwayin sibsistans, proteksion ek ed atenn sikse ek li efas nou natir arogan. Li enn zanfan divin ki ranpli avek lamour, li reprezant lasazes, lalimier ek li efas lobskirite. An sa zour spesial la, tou bann devo mars pie ni pou ki zot al ver kovil, ek sa sinboliz enn sime ki bien difisil ver laspiritialite. Bann Indou, an partikilie kominote Tamoul, finn selebre Thaipusam Kavadi an sa samdi. Ti ena bann milie fidel ki finn leve boner depi gramatin pou sa fet la. Enn lekip MBC ti al kot enn fami, zisteman pou swiv sa bann dernie preparatif la, depi zot lakaz ziska prosesion a Kovil. Nou pran direksion Camp Diable, kot lafami, nou pou al gete dan sa reportaz la.5h30 dimatin, kot bann Nagaya dan Camp Diable, bann la fek fini fer inpe ler tan de sela, dekorasion sa kavadi la. Se Yohan ki pou sarye li. Apre ki zot finn pas enn lanwit blans, lafami pe koumans zot lazourne avek lapriyer. Answit, zot pe fer bann dernie preparatif pou sa gran zour la. Gangama ek so tifi pe rasanble bann ofrand. Antretan, Yohan pe fer enn dernie inspeksion so kavadi. 10 zour karem, koumsi li pas tro vit. Nou bien viv sa bann moman la. Dayer, nou atann sa, kan sa peryod la vini, pou nou fer sa bann lapriyer la. Pandan sa karem 10 zour la, vi ki nou pe fer sakrifis pou dile, nou pa bwar dile. Mintnan, si kelkinn, li pe sarye kavadi, kouma nou dir, li pou dormi anba. Savedir nou pa dormi se lili. Inn ariv aster la 6h30, bann la pe pran direksion Kovil dan larezion pou enn seans lapriyer spesial. Answit, direksion Kovil an Matouke, akot zot pou fer bann dernie lapriyer pou kavadi ek Palkoudam avan ki zot koumans prosesion. Kot bann Nagaya, fet Thaipusam Kavadi, se enn tradision ki kontigne zenerasion apre zenerasion. Sa fer 8 an, inklian 3 an mo'nn leve depi tipti. Sa se enn tradision de desandan familial. Mo granmer, mo aryer-granper, mo aryer-granmer. Mo kavadi, so preparasion inn koumanse semenn dernier. Answit, mo met rod mo banbou, nou al koup banbou, fini koup banbou, nou mont nou form. Nou ena bann fey spesial ki nou mete, kouma tilopatse, fey matlo, kismikwik, fler mige. Sa se bann plant tre, tre esansiel dan kavadi de tradisionel. Mo karem 10 zour, se plito, personelman, nou bizin sorti depi sa lemond materyel la. Se osi dormi anba, parski nou bizin nou lekor ena sertenn koneksion avek later e bann manze veg. Alor ki Yohan pou met lor so zepol enn kavadi, so ser Divya, li, li pou sarye Palkoudam, enn resipian ki kontenir dile. Sa fer plis de 7 an ki mo lev Palkoudam, donk avek boukou de ferver e damour ki mo partisip sa sak ane. Nou pas par enn sakrifis pandan 10 zour. Li fer enn tipe sagrin parski sa terminn vreman vit. Pandan 10 zour, nou vreman viv le Virudham. Enn santiman partaze par boukou, enn zour ki bann la ti pe atann e ki for an emosion pou bann fidel. So kavadi dekore avek leker koko lor so zepol ek so ser a so bann kote, Yohan pe koumans isi so prosesion ziska Kovil, apre 10 zour karem, sakrifis ek spiritialite an loner Vel Muruga. Enn pieuse fête a tou bann devo e zisteman pou gagn bann lezot reportaz taler dan zournal televize. Laswit sa zournal la, se zis apre sa paz piblisite. Laswit nou zournal, dan tit, nou ti pe dir li, si ou dan lenor de lil otour 20h e ki ou ena an posesion enn telekop, enn teleskop plito, li posib ki ou trouv enn lakomet ki apel C 2022 E3 ZTF, e enn fenomenn ki pe atir latansion lor bann rezo sosio. Nou get bann detay dan sa reportaz. Li fer le buzz parmi bann pasione zetwal e li apel C 2022 E3 ZTF. Sa komet la finn dekouver le 2 mars lan dernie par Zwicky Transient Facility, sitie dan Kaliforni, Etazini. Sa komet periodik la, don le dernie pasaz pre di soley, li remont a anviron 50 000 an. Se le 5 fevriye ki li kapav et vi si tou bann kondision reini. Li pou vizib apartir de 5 fevriye ziska, alon dir, le 13 fevriye. Li pou, premierman, le 5, li pou akote enn zetwal ki apel Capella, letwal prinsipal de la konstelasion du Cocher, oubien pli komineman apele kom Auriga. Me sa zour la, nou ena enn lot gro problem ankor. Lalinn, plinn linn, ki fer ki so briyans telman for, li pou vizib selman avek led de bann zimel oubien teleskop. Lakomet de tou zoli tan finn fasinn bann popilasion. Alor, enn komet, se enn boul de nez sal, dirty snowball. Alor, se tou bann planet ena enn orbit sirkiler otour soley. Me sannla, li ena enn orbit ki inpe, kouma pou dir, kouma enn sigar. Li sort mari lwin, fer letour soley rapidman, fer kontour soley tre rapidman e li real lwin. Alor, li fer sa orbit la tou le 50 000 bann ane. Si ou mank pasaz de lakomet, randevou le 20 avril pou enn tre kourt eklips soler to lematin, vizib apenn 5 %. Nou koz lasante aster la, sa 4 fevriye, li mark lazourne mondial kont kanser. E sak lane, preski 10 milion dimoun mor de bann swit enn kanser. E selon bann exper, sa sif la pou kapav atenn bann 13 milion disi 2030. Bizin kone ki plis ki kapav evit enn tier de bann kanser si ena enn depistaz prekos. Pou bann swin pli zis, se tem lakanpagn 3 an ziska 2024 pou sansibiliz ek mobiliz ankor dimoun pou amelior lakalite de bann swin ofer a bann pasian. Bann tip kanser ki pli komin, se bann kanser di sin, laprostat, kolon ek poumon. E zisteman, a lokazion de sa lazourne la, li inportan ki nou soulign sirtou travay sansibilizasion ek ankadreman ki bann ONG pe fer dan Moris. Nou pe al get Link to Life dan Pamplemousses, kot enn ekip ti prezan yer, enn ONG ki fer sansibilizasion kont lekanser. Nou get sa reportaz. Sa finn vinn plis ki enn nesesite pou Lisette ek so kamarad Françoise vinn dan Link to Life sak vandredi pou bann terapi an group. Si je peux bien m'étirer, je profite pour m'étirer. Ti ena enn groser ki mo pran tro boukou letan pou mwa detekte. Pou nou aksepte ki nou anlev enn sin, li dir. Sirtou par rapor kan nou regard nou dan laglas. Mo remersie ki mo pe resi gagn 4 an. Bien kontan ki mo la. Mo dekouver boukou kiksoz atraver mo lasante, me mo viv mo lavi normalman. Mo ankouraz boukou bann fam ki ena mem maladi ki mwa, fode pa zot bes lebra. Devan, nou pou trouv lagerizon. Se avek boukou determinasion ki Ferosia finn deside vinn dan Link to Life pou premie fwa an sa vandredi, napli res tousel e konbat kanser ansam avek bann lezot madam. Se mo bann kamarad ki'nn konsey mwa pou vinn isi. Sa malad ki nou ena la, nou bizin, kouma dir, frekant bann andeor, bann kamarad, pou nou malad pa grandi, nou bizin pa strese, se tou. Pli lwin, nou rankont Sheila, li frekant sa ONG la depi plis ki 10 an. Depi 2012 mo vini. La mo inpe korek la. Mo sorti, mo al promne inpe, mo al kot mo bann zanfan. Li inportan vinn isi? Wi. Plito mo sorti, mo vinn la. Parfwa mo gagn sofrolozi, parfwa mo gagn Emmanuel pou koze, parfwa mo gagn masaz. Dan lavi reel, kitfwa zame zot ti pou rankont zot, me ansam avek kanser, zot finn deside bat zot kont lamaladi. Zordi gramatin, zot pe benefisie enn seans sofrolozi. C'est une méthode psychocorporelle, où on va travailler un peu au niveau du corps et du mental, de la tête, pour apprendre à se reconnecter à son corps. Et la base, en fait, c'est apprendre à gérer ses émotions. Link to Life finn kree depi 2002, finn bizin revwar so stratezi ofil bann lane ek miz boukou lor prevansion kanser atraver bann sesion depistaz. Le depistaz a Link to Life, savedir bann dimoun telefonn nou, met enn randevou, ke se swa pou le sein ou pou le col de l'utérus pour la femme. E pou lezom, se sirtou enn tes sangin, se enn tes PSA, e zis pou gete le to de protein, si li eleve dan zot disan. O nivo bann servis, nou ena osi bann protez, bann perik, ki nou met a la dispozision bann personn. E nou ena osi le drenaz linfatik pou lafam, sa ki'nn fer enn ablasion, ou mem pou bann om osi, hein, ki, par exanp, inn oper zot kolon, zot gran intestin, kot zot ena bann anflir o nivo zot lazanm, be zot kapav pran kontak avek nou, nou ena nou bann terapet ki la pou ed zot. An sa lazourne mondial kanser la, Link to Life pe organiz enn seri laktivite, parmi enn expozision foto prevwar le 10 fevriye prosin. Nouvel deor, nord-es Lamerik ek les Kanada, zot konfronte depi yer a bann tanperatir artik inedit depi plis ki 30 an, mwins 80 degre Celsius ki finn resanti, finn anrezistre lor some Mont Washington, enn zafer ki zame finn trouve depi bann zenerasion, e Kanada pe redouble bann avertisman katastrof fas a bann risk ki atenn mwins 50 degre dan nord-es amerikin ek les kanadien ki soumet a enn van glasial. Nou koz enn ti mo lor foutbol aster la avek sa defet sirpriz. Arsenal finn gagn bate azordi par Everton lor skor 1-0. Match la ti zwe pli boner dan Goodison Park. E nou koz letan aster la dan Moris, tanperatir, donk, lavey fort pli dan Moris finn leve a 16h30 azordi. Pou ena avers lokalize ki prevwar dan lasware, sirtou a lwes lor plato santral. Lesiel pou eklersir gradielman, tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre, ek 23 ek 25 degre lor lakot. Pou ena niaz demin, ek lapremidi pou ena bann avers, sirtou a lwes. Tanperatir maksimal pe varye ant 26 ek 28 degre, ek 30 ek 32 degre lor litoral. Divan sekter es 10 a 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 2 met. Mare pou ot, 1h54 ek 12h56. Mare pou bas, 19h22 ek demin 7h33. Soley pou leve demin 5h55, kouse soley demin 18h51. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann senn MBC, sirtou bon wikenn. Orevwar.